Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Aceh Faturrahman Wahyudi. Saya akan membuat video tutorial penyelesaian soal dari evaluasi akhir semester pada matkul mekanika kekuatan bahan. Pada soal pertama yang diketahui W2 sama dengan 2 Newton per meter, F3 sama dengan 2 digit dari belakang NBI yaitu 79 Newton, F4 5 Newton, F5 10 Newton. Dan jaraknya 10 meter, 12 meter, 8 meter. Untuk F1 15 Newton. Untuk mencari sin alpha 0,6. Alpha 36 derajat. Cos alpha sama dengan 0,8. Untuk mencari F5X, 10 dikali cos alpha, 10 dikali cos alpanya 0,8 sama dengan 8 Newton. Untuk mencari F5Y, 10 dikali sin alpha, 10 dikali sin alpanya 0,6 sama dengan 6 Newton. Untuk mencari sigma Fx atau mencari Rxa, yaitu Rxa ditambah F1 ditambah min F5X. Rxa ditambah F1, F1-nya 15 Newton ditambah min 8 Newton. Jadi Rxa ditambah 7 Newton, 7-nya pindah menjadi min 7. Jadi Rxa min 7. Untuk mencari Rya plus Ryb, sigma Fy sama dengan 0, Rya plus min W2 ditambah min F3 ditambah min F4 ditambah min F5Y ditambah Ryb. Rya ditambah min W2-nya min 2 dikali 10 dikali 1 per 2 dikali 10 ditambah F4-nya min 79 ditambah F5Y-nya min 5 ditambah min 6 plus Ryb. Rya ditambah min 100 ditambah 7 ditambah min 79 ditambah min 5 ditambah min 6. Jadi Rya plus Ryb sama dengan 190 Newton. Untuk mencari Ryb-nya, sigma MA sama dengan 0. Rumusnya W2 dikali 10 dikali 1 per 2 dikali 10 dikali 5 ditambah F3 dikali 20 ditambah F4 dikali 32 ditambah min Ryb dikali 40 ditambah F5Y dikali 40. W2-nya 2 dikali 10 dikali 1 per 2 dikali 10 dikali 5 ditambah F3-nya 79 dikali 20 ditambah 5. F4-nya 5 dikali 32 ditambah min Ryb min 40 ditambah F5Y-nya 6 dikali 40. Hasilnya 500 ditambah 1580 ditambah 160 dikurangi 40 Ryb ditambah 240. Jadi hasilnya 40 Ryb, 40-nya pindah ke kanan menjadi dibagi. Ryb sama dengan 2480 dibagi 40 sama dengan 62. Untuk mencari Rya,
Sigma MB sama dengan 0. Rumusnya RYA dikali 40 ditambah min W2 dikali 10 dikali 1 per 2 dikali 10 dikali 35 ditambah min F3 dikali 20 ditambah min FY dikali 8 ditambah F5Y dikali 0. Jadi RYA-nya belum diketahui. Jadi 40 RYA ditambah W2-nya min 100 dikali 35 ditambah F3-nya min 79 dikali 20 ditambah min 5 dikali 8 ditambah 0. Jadi hasilnya 40 RYA min 3.500 dikurangi 1.580 dikurangi 40. Jadi 40 RYA pindah ke kanan menjadi 5.120 dibagi 40 sama dengan 128. Maka besar resultan gaya yang terjadi RIXA sama dengan min 7 Newton, RYA sama dengan 120 Newton, RYB sama dengan 62 Newton. Jika ditambah RYA ditambah RYB sama dengan 190 Newton. Untuk soal kedua, diketahui W1 sama dengan 1,5 Newton per meter, W2-nya 1 Newton per meter, W3 2 Lips per meter. Jaraknya 4 meter dan 2 meter. W1-nya 1,5, W3-nya untuk mencari W3 2 dikali 4,5 hasilnya 9 Newton per meter. M plat 4 kali 4,5 hasilnya 18 Newton. Untuk mencari MP1 4 per 10 kali 18 hasilnya 7,2 Newton. Untuk mencari MP2 4 per 10 dikali 18 sama dengan 7,2 Newton. Untuk MP3 2 per 10 dikali 18 hasilnya 3,6 Newton. Sigma Fx dan Rx-nya 0. Sigma Fy untuk mencari RYA plus RYB-nya, RYA plus min W1 ditambah min W3 ditambah min W3, untuk mencari RYA plus RYB, RYA ditambah min W1 ditambah min W2 ditambah min W3 ditambah RYB ditambah min MP. RYA plus W min W1-nya 1,5 dikali 4 dikali 1 per 2 dikali 4. Untuk min W2 min 1,4 dikali 1 per 2 dikali 4. Untuk selanjutnya min 92 dikali 1 per 2 dikali 2 plus RYB plus min 1 min 18. Hasilnya RYA ditambah min 12 ditambah min 8 ditambah min 18 tambah RYB ditambah min 18. Hasilnya RYA plus RYB min 56. Jadi pindah ke kanan menjadi plus 56 Newton. Sigma MA untuk mencari RYB. W1 plus MP 1 dikali L ditambah W2 plus W2 tambah MP2 kali L ditambah W3 tambah MP3 kali L min RYB kali L.
Jadi dimasukkan 1,5 dikali 4 dikali 1/2 dikali 4 ditambah 1,2 dikali 2 ditambah 1,4 dikali 1/2 dikali 4 ditambah 1,2 dikali 6 ditambah 9,2 dikali 1/2 dikali 2 ditambah 3,6 ditambah 9 min RYB kali 10. Hasilnya 19,2 dikali 2 ditambah 15,2 dikali 6 ditambah 21,6 dikali 9 min 10 RYB. 38 min 38,4 ditambah 91,2 ditambah 194,4 min 10 RYB. Min RYB sama dengan min 324 dikalikan 10 menjadi 32,4 Newton. Untuk mencari RYA, sigma MB sama dengan 0. Rumusnya RYA dikali L ditambah min W1 ditambah MP1 dikali L ditambah min W2 ditambah MP2 dikali L ditambah min W3 ditambah MP3 dikali L. Jadi RYA dikali 10 min 1,5 dikali 4 dikali 1/2 dikali 4 ditambah 7,2 dikali 8 ditambah min 1,4 dikali 1/2 dikali 4 ditambah 1,2 ditambah min 9,2 dikali 1/2 dikali 2 ditambah 3,6 dikali 1. Hasilnya 10 RYA ditambah min 19,2 dikali 8 ditambah min 15,2 dikali 4 ditambah min 21,6 kali 1. Hasilnya 10 RYA min 153,6 dikurangi 60,8 dikurangi 21,6. Hasilnya 10 RYA sama dengan 236, pindah ke kanan menjadi dibagi, hasilnya 23,6. Maka resultan gaya yang terjadi, RXA-nya sama dengan 0 Newton, RYA-nya 23,6 Newton, RYB-nya 32,4 Newton. Jika ditambahkan RYA plus RYB sama dengan 56 Newton. Sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.